Croeso i'r rhifyn ola o'r gyfres yma o sgyrsiau penrydd. Gyrsiau lle da ni'n gwadd awduron i ddarllen darnau o waith sgennyn nhw ar y gweill. A siarad am rôl, cymhelliant, crefft a cynefin yn eu gwaith nhw. Heddiw yma, da ni'n clywed gan ddwy sydd yn dod o Llenyddiaeth Cymru ac sydd fatha rhan o'i arfer creadigol lle yn ei lot o stwff cymunedol, sgwennu creadigol yn y gymuned a mae'r gymuned fatha thema yn dod fyny yn ei gwaith nhw hefyd lle. Iestyn, chdi fydd yn siarad efo Mared Llywelyn a Buddug Roberts yn Bodleian. Ie, o'n i eisiau gwahodd Mared a Buddug i fod yn rhan o hyn o'r dechrau. Maen nhw'n ddwy dwi'n edmygu'n nawr iawn achos y gwaith maen nhw'n wneud yn y cymunedau. Mae gwaith llenyddol nhw'n weithredu mewn ffordd yn helpu pobl o fewn i cymunedau nhw i roi llais i'r hyn sydd yn eu corddi nhw, yr hyn sy'n bwysig iddyn nhw ag ati. Mae Mared yn ochrau Penllyn, Morfa Nefyn, mae'n ddramodydd, mae'n sgwennwyr, mae'n arwain gweithdai a mae'n eto'n aelod o griw cwmni Eisteddfod fel llyr glwson ni gyda fo'n gynharach yn y gyfres. Mae'n sgwennu, cyfarwyddo, perfformio gwaith gwreiddiol ac oedd Croen Dena sef i monodrama hi wedi teithio yn uchaf 2023 efo cwmni Fram Wen. Mae Buddug Roberts wedyn yn fyfyrwraig sy'n dilyn cwrs PhD rhan amser mewn sgwennu creadigol, ond mae'n gweithio hefyd fel sgwennwr, fel artist llawrydd ar llwyth o brojectau dweud y gwir, efo Fran Wen, Pontio, am yn ogystal yn ymchwilydd i blatfform cerddorol lŵp ar S4C. Dwys efo llwyth yn mynd ymlaen, ond sydd hefyd yn gwneud digon amser i weithio ar ei gwaith ei hunan. Ac oedd o'n ffordd berffaith dweud y gwir o gloi yr wsos o sgyrsiau gafon ni mewn llun efo dwys sydd yn, i mi, i weld yn cael y gorau allan o lot o bobl eraill hefyd. Lle. Ysgwennu ydy'n man cychwyn ni wsos yma ac felly da ni'n mynd i glwad rwan Buddug a Mared yn darllen o drafftiau o waith sydd ganddyn nhw ar y gweill. Buddug berwi ydy'r darn sydd wedi dewis darllen detholiad ohono fo. Fedri di roi drwyfaint o gyd-destun a cefndir darn a wedyn i ddarllen o i ni, please. Fedraf bendant. Mae berwi wedi dod yn un o monologa allan o gyfres datblygu sioe ges i'r fraint o sgwennu efo cwmni ifanc Fran Wen. A oedd o'n broses rili difyr a dwi'n meddwl oedd hwn yn un o hoff rai fi oherwydd bod ni wedi rhoi ffôn ar ganol bwrdd yng nghornol stafell a wedyn di gofyn i bob sgwennu monolog munud a ddim meddwl amdano fo, just cael rant. A nathon ni feddwl wedyn, just cymwch rant fel ffurf a cerwch amdani. A wedyn nathon ni gael pob mewn cylch a pob i weiddi dros ei gilydd mewn ffordd a dyn dyma dwi wedi bigo allan o hynny. Felly dyma berwi. Taswn i'n cael munud, swn i'n cael chwarter hynny. Swn i'n cael chwarter eiliad i siarad. Swn i'n siarad, na actually, swn i'n cael rant. Back. Yn ôl y system addysg, mae gwerthu chocolate chip muffins, ia, amser egwyl, ia, yn mynd i wneud fi'n well dinesydd, yn well ased i'r gymuned. Ac ar ôl cyflawni'r dasg hon, dwi am allu gwneud unrhyw beth. Cynnig unrhyw beth, fedrai fod yn unrhyw beth, fedrai fod yn gynghorydd lleol a datrys unrhyw broblem, oherwydd mod i wedi gwerthu chocolate chip muffins amser egwyl i blentyn sticky o blwyddyn 7. Coginio, medraf, fedrai ddall bod coginio'n sgil allweddol, ond adra nes i'n enw yn fy amser i fi bia hwnna, a dwi wedi gorau wastio fo yn gwneud chocolate chip bloody muffins. Just er mwyn gwerthu nhw amser egwyl, ia, mae'r cliw yn y teitl, amser egwyl, amser fi eto. Nes i a ffrindiau fi wneud petty maths dyn nhw'n y blaen. Petty maths ar gyfer petition yn erbyn gwaith cartra. Barod? Iawn. So mae yna 365 diwrnod mewn blwyddyn. Ti'n cysgu am 8 awr dyda bob dydd. Mae hynny'n 122 o ddiwrnodau o'r 365 yna, gon. Dwi'n gwybod, nuts, ia. Iawn, so mae gennym ni 243 ar ôl, a da ni'n ysgol 6.5 awr o bob dydd. So 6.5 llos efo 5, llos efo 45 wsos yn 1463 awr o ysgol. Rhanna hwnna wedyn efo 24 at gael 61. 61 diwrnod cyfan ysgol. Sy'n gadael ni efo 182 diwrnod ar ôl, a wedyn, dwi'n rili siŵr lle oedd o darganfyddiad o'r petty maths ma'n mynd, ond be am amser fi? Fi bia fo, amser fi
dwi jyst i blino, mae'n neu fi mor flin. Dwi jyst yn dechrau mynd ar rant a tangents fel yma, a dwi'n methu stopio. Dwi'n teimlo fatha tecall, a dwi'n gwybod mae'n swnio'n odd, ond dwi'n teimlo fatha'r tecall yn stafell chweched sy'n berwi constantly. Yn gwneud sŵn sgrechian poenus, a mae pob jyst yn sefyll yna, yn deud i'n byd am na fel o ma'r tecall yna. Yn dim yn crynu ac yn sgrechian a bron a ffrwydro, ond mae'n neud y job yn iawn, dydy. Jyst berwi hyd syrffed. Ond pryd mae'n mynd i stopio, ydy o bydd. Pryd gai stopio? Pryd gai fy amser i? Diolch. Diolch yn fawr, Buddig. Ddown ni nôl at y darn yna yn y man, ond awn ni'n syth at Mared, a Mared fedri di yr un fath sôn rhyw chydig am gefndir y darn a wedyn darllen i ni. Sgen i'n teitl i'r darn. Wedi deitl o ddigwyr. Dwi heb sgwennu ddim byd yn iawn ers i mi sgwennu Croen Denna i Cwmni Theatr Fran Wen. A o'n i ofn sgwennu eto ddeu gwir, achos o'n i'n teimlo wrth mod i wedi rhoi lot o bethau a lot o brofiadau fewn i'r sgript hwnnw. Felly nes i ryw fath o ngorfodi'n hun i sgwennu hwn. A dwi'n meddwl na hynna di'r unig ydestyn allai roed iddo fo. So, eisiau fi darllen hwn? Dwi'n teimlo'n hun yn suddo. Meddylia'n troi a throsi ynghlymau cynfasa gwely tair wythnos oed. Mae yna anrhefn yn fy mhen. Dwi'n ni'n faint o beth am ping-pongio nôl ac ymlaen, tu fewn i'r organ hyll o binc cymlaeth yma. Pam wnaethom jyst stopio, jyst llonyddu am chydig. Stopio ail chwarae'r holl beth embarrassing mae rhywun roed i wneud. Stopio obsesio dros bethau, dros rywun, dros salwch, gwaith, rhaglenni teledu, Instagram, online shopping, Harry Styles. Mae hael y bora'n sbecian drwy'r blains. Dangos y llwch sydd ar y silff ffenast. Paent gwyn yn plicio ddi ar y walia. Dim pwynt ymdrechu'n ormodol ar dy'r hent. Ond mae'n debyg mae yma fyddai. Ia? Fy hun? Am byth? Gobeithio ddim. Dwi'n ddim. Full coch gen i. Dwi'n iawn. Dwi ddim yn iawn. Dyw gai gaff. Neu gi. I ddangos mod i'n gallu caru. Mod i'n gallu edrych ar ôl wbeth blaw fi fy hun. Mod i'n ofalgar, meddylgar, mamol. Dwi wedi lladd bob planhigyn sgen i. Mae hyd yn oed dail o spider plant yn dechrau brownio. Ella mod i'n ffit i fod yn ddim byd i neb. Mae'r meddwl yn mynd, ond dwi'n gorfod yn hollol lonydd. Gres fy nghorff fel bara newydd o dallan o popdy. Symud yng nghoes i gael y darn bach oer. Syllu ar y to. Does na ddim tic-tician cloc achos nes i dynnu'r batris. Maen nhw'n y drog wrth ochr y gwely, efo'r condoms allan o ddet a CDs di scratcho. Llithro'n raich dros ochr gwag y gwely. Mae'n braf cael gwely chdi dy hun, llonydd, heb gael lwmp arall o gnawd yn drewi wrth dymil. Ond ar ôl meddwl am gorff, cyhyra a bleo yn chydig funuda, dwi'n teimlo'r gres yn codi eto. Symud at y darn bach oer eto. Gafal yn y teclyn pwysica fydda rwy'n gael. A sgrolio. Sgrolio di ddiwedd drwy lyniau a fideo sy'n rwsyd yn briliant a ffwcedig ar yr un bryd. A mawr, dwi'n suddo mewn i dwll di ddiwedd o Get Ready With Me's, clips llnau ASMR a First Traps. Cyn sylweddoli, mae'n hanner awr wedi 11 a dwi angen gwneud fy hun yn barod. Gorfodi fy hun i godi ar feistad. Allai deimlo'r hiwcyn cwsg yn crafu yng nghornal fy llygad. Dwi'n chwarae fo rhwng fy mis a bawd. Un flic a mae o'n fflio i ganol yr holl nialwch eraill ar y llawr. Dillad ioga sydd efo hint o bio, ond dim cweid digon drewllyd i olchi. Knickers bydyr, knickers glân sy'n angen ei cadw. Dwi'n tynnu'r pyjamas. O glwyddo a phenderfynu bod rheini ddigon bydyr i gael ei golchi. Trio am can gyfri os oes gen i ddigon amser i roi golch ymlaen cyn gadael. Di'n ddwrnod da i roi dillad ar-lein. Sa nain yn ffonio os dalwm, os oedd hi wyntog ac yn braf. Cofiwch roi dillad ar-lein, mi sychan nhw'n ddal. Ac mod i'n wfftio troi'n gada, fo ffyc secsio hi fo mam, roi ffôn i lawr. S'na'm byd mwy pleserus chwaith, na diwrnod golchi da. Diolch yn fawr, Mared. O'n i'n meddwl yn, jyst chi ddarllen, ac o'ch ti'n sôn am y ffaith bod hwn y darn cyntaf sydd wedi sgwennu ar ôl sbelan go hir
heb fod yn sgwennu llawer, a hynny, am reswm amlwg hynny, di ti bod yn brysur yn gweld ffrwyth y gwaith yna dod allan, a dyna di, mae sgwennu'n aml yn hynny, cyfnodau o sgwennu, a wedyn cyfnodau o gael y gwaith allan dydy. Jyst cyn i ni fynd at y prif gwestiwn, swn i'n gofyn i'r ddau yna chi, a ti di sôn am rhoid yr ffôn ar y bwr efo'r amserydd. Os a bethau da chi'n neud, os oes yna gyfnodau lle da chi'n teimlo bod chi'n methu sgwennu mwyn torri fewn i'r sgwennu yna eto, lle mae'n teimlo bod y ddau ddarn yna'n perthyn i ryw arferion creadigol fel lle. Mae'n gweld, Mared. Dwi'n meddwl bod cael eich rhyw ddigwyddiad yn help weithiau mae sgwennu, os da chi'n anelu at wbath yn wastad y dda dydy. Dim cystadlaethau reidrwydd, ond eich os ydych chi'n gwneud darlleniadau mewn noson gymdeithasol neu beth. Dwi'n mwynhau pethau fel yna, sgwennu, anelu at wbath, dwi'n meddwl. A weithiau os ti ddim yn siŵr iawn am be sgwennu amdano fo, lle. Just trio gorfodi dy hun i wneud wbath, achos weithiau dydy'r syniadau mawr yna ddim yn dy gyrraedd. Ti'n rhywbeth sa'ch chi'n gwneud i goresgyn yr writer's block, byddeg? Ie, dwi'n meddwl, yr un fath, gyda fi lot o ryw deadlines personol, dos o ddim, dwi jyst i roi dyddiad, dwi'n ffeindio bod hynny'n helpu yn ymhen i, y mwyaf dwi'n meddwl amdano fo, y mwyaf dwi'n trio cyrraedd y terfyn a'r gôl yna fel petai, ond fel arall, mae'n swnio mor cliché, ond jyst gadael fatha laptop neu ffôn yn tu a mynd allan, dwi wrth y modd yn pipo o tro. A dwi'n meddwl na hynna di'r ffordd gorau dwi'n sgwennu ac yn ffeindio cymeriadau newydd. O'ch ni'n sôn am y darn yma fel rant, a dwi'n meddwl bod fi rioed wedi meddwl am y rant fel ffurf flynyddol ar blaen, ond dyma chdi'n neud i fi feddwl hynny. Mae hwn wir yn teimlo fatha llenyddiaeth Gen Z, mae o'n gryno, mae o'n punchy, mae'n hawdd iawn uniaethu fo, ac yn aml yn fonologaidd iawn hefyd yn debyg i y darn da ni wedi clywed gen Mared. A ti'n teimlo dy hyn nodio neu rwle llygad neu'n chwerthin fel darllenydd yn aml. Dwi'n teimlo bod yna elfen o sgwennu lle mwyn dy gymod neu wneud synwyr o bethau eitha immediate yn perthyn i hwnna. A darna eraill gyntaf dwi wedi darllen, dweud y gwir, yn ymateb bethau i bethau ti wedi darllen ar y newyddion neu bethau sydd... Be bynnag lle. Ie, fe wedi sôn rhywbeth am hynny illa, a falle be ydy'r ystyriaethau wrth i chdi gydbwyso eitha sgwennu mwyn dy gymod sydd yn beth eitha personol ac wrach prifat weithiau efo'r crefft a'r cynildeb o droi o rhywbeth yn waith, droi rhywbeth wedyn yn waith i rannu fel bobl eraill a bod pobl eraill yn darllen. Ie, bendant dyna ydy ffordd dwi'n delio efo'r byd o gwmpas fi. Mae'n eitha amlwg, dwi'n meddwl, yn mwy na lai bob dim dwi'n sgwennu, ydy bod o'n eitha, mae'n digwydd yn syth, a dwi'n licio bod fi yn gadael hwnna fel endid yn ei hun, a wedyn bod fi allan mynd yn ôl ato fo, a wedyn ella ymelaethu neu ella cwtogi a mynd ar ôl o dan groen o wedyn. Ond o'n i'n meddwl efo y darn yma bod yna wbeth eitha difyr yn sgwennu a just pwyso full stop a wedyn just gadael o fel a yn hytrach na mynd yn ôl a newid o, oherwydd lot o bethau dwi'n neud hynny efo, maen nhw'n newid yn gyfan gwbl, a mae hwnna'n ddifyr yn ei hun, oherwydd tasg oeddi i y cwmni ifanc heb iddyn nhw sylwi bod nhw'n sgwennu'n greadigol, oedden nhw'n creu y rant yma ar lafar, doedden nhw ddim yn gorau sgwennu, oherwydd weithiau ydych chi'n rhoi papur a pensel i berson ifanc, maen nhw'n mynd, o mae hyn yn boring. Ond os dyn nhw'n cael rantio, maen nhw'n meddwl bod nhw, ond dyna ydy mewn ffordd, maen nhw'n newid sgwennu monolog munud o hir, ond maen nhw yn eu meddyliau nhw, maen nhw wedi sgwennu rant. A dwi'n meddwl, nes i wedyn ymgymryd ar un dasg ar ôl gwrando ar y casgliad yma ohonyn nhw yn rantio dros ei gilydd. A mae hwnna'n wbeth eitha difyr hefyd, oherwydd dydy pobl, wbeth dwi'n glwad yn aml ydy, sy'n neb sio clywed pobl ifanc yn cwyno, a sy'n neb sio mynd i wylio hynna, mae o'n syrffedig, mae o'n... We've heard it all before, math o beth, does am pwrpas i'r peth, ond dwi'n meddwl oedd wbeth fel yma yn gymaint o ddylanwad ar sgript terfynol y sioe nathon ni greu fo'n gilydd, bod na ddim elfennau syrffedig a dwys ar yr arwyneb yn fan'na, mae hwnna yn rhan mor bwysig ohono fo fel sylfaen, math o beth. Hwna mor ddifyr, diolch fyddig. Mared, mae dy ddarn di eto fel o'n i'n dweud yn fonolog sy'n teimlo yn gyfoes iawn ac yn perthyn i genedlaeth benodol hefyd.
Ond wrth siarad am grefft, o'n i'n meddwl, ella tra bod darn buddig yn symud yn gyflym iawn ac yn rantlu, dwi'n teimlo fatha bod yna syrthni fwy bwriadol fama, a mae gennau ddiddordeb, achos dwi'n gwybod bod yr arddull yma, neu dwi'n teimlo bod o'r reit unigryw i chdi, a eto, ella'n trio peidio cyfeirio gormod at groen dyna, ond mae o'n reit amlwg yma, a ffordd ti'n defnyddio lot o dorri llinella a bylcha, wrth gwrs, di'r gynulleidfa sy'n gwrando ddim yn gweld sut ti'n gosod o ar y dudalen, ond mae dy waith di'n ymddangos fel tasa fo'n yn aml yn troedio'r ffin rhwng ryddiaeth, barddoniaeth, drama, sawl ffurf gwahanol. O le mae hynna'n dod, a fedri di sôn rhywfaint illa am sut ti'n defnyddio llinella a beth sy'n rhyngddyn nhw yn dy waith? Diolch am ddweud hynna yn gyntaf all, ond mi o'n i arfer sgwennu barddoniaeth pan o'n i'n Aberystwyth. O'n i'n studio Cymraeg, wedyn nes i wneud gradd meistr, hefyd sgwennu greadigol. O'n i'n sgwennu dipyn o farddoniaeth, a wedyn symud oddi wrth barddoniaeth, o'n i'n teimlo oedd mod i wedi cael yn ieithrio gan fo chydig. Sy'n difyr bod chdi yn cyfeirio tyna wwan, achos mae rhaid eich bod yna wbath wedi sticio. Ond dwi'n meddwl o ran sut dwi'n gosod, dwi'n meddwl fod o'n dod o ddarllen dipyn o fonologa efryll. Mae dipyn o'r monologa dwi wedi darllen dros y blynyddoedd dwytha yn rhyw fath o ffinio rhwng y barddoniaeth a cyddiaeth a siarad naturiol rwsyd, lle a'r ffordd maen nhw'n cael ei gosod. Fedri di enwi rhai o'r... Wel, nes i ddarllen eitha diweddar, Mustard gan Ifa O'Connor, a mi nes i gydweithio efo Ifa yn Glasgow, Llynedd, ar brosiect tair ieithog. Mae hi'n sgwennu mewn Gaeleg, ond yr ddrama yma mewn Saesneg wrth gwrs. A o mor dyn gan ddeud, a mor gynnil, a nath o wir ddylanwadu arna i lle, a wedyn, mae o'n sicr di dylanwadu ar y darn yma sy'n mynd o funud i funud ddeu gwir ydi o, mae rhyw fath o llyfr ymwybod o fora dior lle ti'n wir yn gwybod beth ti'n neud lle. Ac o ran dylanwadau gan bod ni ar hynny lle, a da ni wrth gwrs yn sôn am gynefin a perthynas hynna fo crefft lle. Mared, dwi'n gwybod bod pen yma, pen llun yn bwysig iawn i chdi, ac mae hwn yn rhyw adlais o sgwrs gafon ni reit ar ddechrau'r wsos efo Marget Tudur oedd yn sôn am sut mae bod i ffwrdd o ben llun ac yn sbio nôl yn dylanwadu ar ei gwaith i ar ffordd mae hi'n sgwennu. Fel rhywun sydd yn dal yma yn dyfro, sa ti'n medru ymhelaethu rhywfaint ar sut mae hynny'n bwydo fewn i arfer creadigol di fel sgwennwr lle? Ia, sicr mae yr ardal llun sy'n dylanwadu yng ngwaith i fwyaf. Sicr dros y blynyddoedd dwytha sy'n rhaid i mi ailadrodd yn hyn eto am yr argyfwng sy'n wynebu'n cymuned ni yma a drwy Gymru gyfan lle. Ond mae byw yn merw hynny lle felly'n peidio sgwennu amdano fo. Mae rhai wedi cwestiynu pam oedd rhaid i mi gynnwys hynny'n croen denna. Sori, dwi'n sôn am hwnnw eto. Ond oedd rhaid i mi, eisiau gael sgwrs fo criw Coleg Mared Llywelyn ym Mhwllheli. A'r unig beth oedd nhw'n sôn amdano fo oedd hynna i dyfodol nhw yma, bod nhw ddim yn mynd i allu byw ma'n y dyfodol. Sut fedrwn ni beidio gynnwys o wedyn, os dwi'n sôn am brofiad pobl ifanc yn tyfu fyny yma. Felly, yndi, mae o'r rhan gwbl anatod o'n waith i, a mi fydd o am cyfnod i ddod hefyd, swn i'n dychmygu. A mae'r ddwy, yna chi, dwi'n meddwl, yn y meddwl i, da chi ddwy lle mae cymuned yn chwarae rôl reit bwysig yn eich gwaith chi. Dwi'n gwybod bod chdi'n neud lot o waith yn y gymuned hefyd, Budug. Dwi wedi sôn chydig am hynna, a falle, sut mae nhw'n dylanwadu ar dysgwennu di, sôn chydig am hynny. Mae yn bendant cymuned yn chwarae rhan enfawr, dyna di'n waith o ddydd i ddydd, a dwi'n teimlo mor ffodus o gael gwneud hynny, a cael nhw wedyn yn dylanwadu beth dwi'n sgwennu, ond hefyd sgwennu efo nhw. A dwi'n meddwl, efo y monolog yma, mae'n un o'r pethau ddoth allan o'r broses creu y sioe 15-ish efo cwmni ifanc Fran Wen. Ond maen nhw wedi ysbrydoli gymaint o ddarna dwi wedi sgwennu dros y cyfnod yma ers mis Hydref dwytha. Mae gynnu fi lond folder o stwff ar gyfer PhD yn barod, yn llawn o'r stwff maen nhw wedi ysbrydoli, a yn stwff maen nhw wedi gofyn am gymorth efo, a wedyn yn wahanol, mae hwnna yn rhywbeth oedd yn trafod
just sut brofiad ydy bod yn berson 15-ish oedd enw'r sioe, so just profiad person o fod yr oed yna. A wedyn mae gynnu fi gwaith gwahanol, enghraifft fel dwi'n neud efo pontio, dwi'n diwtor dan y fforddian, so dwi'n gweld pobl gwahanol, pobl hyn neu pobl o diwylliannau gwahanol, a dwi'n meddwl bod nhw'n ysbrydoli fi mewn ffordd hollol wahanol, oherwydd dwi'n cael un ochr o pa mor anodd ydi o i fod yn berson ifanc heddiw yn yr ardal da ni'n byw yn ni, ond wedyn o perspektif arall, pa mor lwcus ydyn ni i fod yn y sefyllfa ydyn ni. A dwi'n teimlo mor lwcus bod fi'n cael gwneud hynny fel gwaith, oherwydd fatha nes i sôn gyna, fel a sgwennu di ffordd fi o ddelio efo'r byd o gwmpas fi. Hyfryd, diolch Budug. Fe di sôn eitha dipyn am le, ond a ti di atab cwestiwn hwnna falle, ond Mared, cwestiwn dwi'n gofyn i sawl un os yma, yn lle da chi'n sgwennu, yn lle oeddech chi, pan gafodd y darna mae i sgwennu, ella be da chi'n weld, be da chi'n glwad, jyst ni gael synwyr o'r gofod uniongyrchol na o gwmpas ar y pryd. Diolch yn ddiddorol iawn yn anffodus. O mlaen i yna wal wen o'r stafell o'r heater bach oedd yn rhaid i, achos o'n ystod mis Ebrill, dwi'n meddwl, cael andros oer adeg yna. Ia, yn yr mewn stydi yn fy swyddfa fi lawr grisia, neu rhwng ganol cyn y nos wedyn, mae dad yn gwylio teledu yna. Fanna dwi'n gweithio yn ystod y dydd efo'r gweithio adra yma. Yeah. A just fel un cwestiwn arall falle, ti di sôn am mystyd. Cwestiwn i'r ddwy yna chi, da ni di sôn am eich gwaith chi, ond be di'r llyfrau neu'r darna waith sydd wastad wrth law falle wrth y laptop neu wrth y llyfr nodiadau pan da chi'n mynd ati sgwennu, pwy di'r sgwennwyr neu'r unrhyw un neu unrhyw beth sydd yn cymell chi sgwennu am hynny? Mae gennym fi bentwr o hoff ddarna fi, mae'r cwmni ifanc di sgwennu, a mae yna gymaint o bethau anhygoel yn fanna gan y bobl sydd yn deud, swn i byth yn gallu sgwennu cerdd, swn i byth yn gallu sgwennu, dwi'n meddwl am sgwennu, y narratif yna o hyd oherwydd ella bod rwy'n yn set 4 ac yn meddwl, dwi'n meddwl am Cymraeg, dwi'n yn gallu sgwennu, ond wedyn bod nhw wedi sgwennu monolog anhygoel, so mae gennym fi heina wastad i fynd yn ôl at. A dyn o ran awduron, dwi wrth ymwneud efo gwaith Steve Chapman, oherwydd mae o'n berson sydd yn rhannu prompts yn hytrach na i waith, ella, a mae o'n siarad am y gwaith, ond yn annog chi wneud o, yn hytrach na, dwi'n gwybod, darllen monolog a mynd, dwi eisiau efelychu fo. Mae o'n llechio wbeth i'w gynulleidfa fo. Fel arfer, y dramau fyddai'n troi at nhw'n aml iawn ydy dramau Sarah Kane, Ali Jones Williams hefyd, yn amlwg. Mae wedi bod ddylanwad anfarth do ar gymaint o bobl. Ond dros y flwyddyn dwytha yma, y gyfrol dwi wedi pori drwyddo fo fwyaf ydy Ar hyd ben rallt gan Elfed Gruffydd, achos ges i fraint o gael gweithio efo plant ysgolion dalgylch Boswnog, a hefyd ar brosiect Ger mewn Gwan, mae Iestyn Tyne wedi bod yn gweithio efo ar gyfer Eisteddfod. A yn trafod enwa llefydd ar hyd ben rallt, mae'n siŵr bod chi'n ymwybodol, ond cyfrol sy'n mynd ar ôl bob matha enwa ar hyd yn arfordir ni de. A da ni'n byw yn Llŷn a wedi troedio y llwybran ac ymaint o weithiau. Can i'n meddwl, dwi yn cael ysbrydoliaeth gan yr enwa yma, a gen i gwyliau dweud, do'n i ddim yn gwybod llawer iawn o'r enwa de. A dwi'n falch iawn o ddewan, diolch i Elfed mod i yn gwybod erbyn hyn. Hyfryd. Ia, diolch, mae hwnna sawl peth fanna i bobl ychwanegu ati rhestr darllen. Just cynnig gloi, dwi'n meddwl, mae'r ddwy o'na chi wel, ysbrydoliaeth, dwi'n meddwl, na ffordd da chi yn amlwg yn gweld gwerth yn lleisiau bobl ifanc, da chi'n mynd allan atyn nhw ac yn gweithio efo nhw. A falle, na ffordd neis o gloi, fysa, ia, ella sa chi'n rhannu chydig o'r fatha anogaeth, falle, da chi'n rhoi i rywun sydd yn ddihyder yn ei sgwennu, falle. Sori i daflu hwnna na chi. Dwi'n meddwl sef yn hyfryd rhannu hwnna, lle. Wel, dwi'n meddwl, jyst annog pobl i sgwennu, mewn steddfodau lleol bach a falle, annog i bobl i drio i'r heini. Fanna ti yn wir y meithrin dy grefft, lle. Ond hefyd, swn i'n annog nhw i fynd i sesiynau sy'n cael eu cynnal gan Fran Wen
swn i'n ffymod tas yn rhywbeth yn llun, de. Eich ddylwn ni greu rhywbeth, Iestyn, ar gyfer pobl ifanc, achos dim ond enwedig drwy gyfrwng theatr, mae gymaint o bosibiliadau does, a fedri di wneud byd y rong, dyna di efo theatr, dwi'n ffordd o fod yn meddwl, dos am byd fedri di wneud y rong, a di am och, dwi ti'n mynd camgymeriadau, achos dos am ffasiwn beth yn bod, lle, dyna swn i ddeud, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n meddwl bod y ddwy'n yn un enghraifft da, dwi eisiau pwysleisio pa mor anhygoel ydy'r gwaith mae Fran Wain yn wneud ac yn be maen nhw'n gallu gynnig i bobl ifanc oherwydd maen nhw'n cael sesiynau wythnosol hollol am ddim a mae o mor hygyrch a mae o i bawb a mae'r ystod gwahanol o bobl ifanc sy'n dod. Da chi jyst yn meddwl sy'n nhw byth yn allan croesi fel arall o'n i bai am rwla fel so dwi bendant yn meddwl mwy o bethau felly un peth sydd yn amlwg ddim yn neud o'n hygyrch ydy bod o'n un lle, so efallai bod o'n rhywbeth sydd angen cael ei ddatblygu mewn llefydd gwahanol dros Gogledd Cymru. Ond ia, dwi'n meddwl y ffordd dwi wedi bod yn trio dim twyllo, ond heb iddyn nhw sylwi bod nhw'n sgwennu, ydy creu y tasg yma sydd ddim yn teimlo fatha bod nhw'n gorau gwneud tasg ysgrifenedig diflas. A dwi'n meddwl mwy o stwff felly. A mae yna ddyletswydd hefyd mewn ysgolion mae yna glipau o sgwennu o'n i'n mynd i amser egwyl, pethau bach felly, a jyst y ffordd gwahanol o gyflwyno rhywbeth. Dydy o ddim yn gorau bod yn... Dwi'n meddwl mae pobl ifanc yn ofni yr elitiaeth yma sy'n perthyn i byd sgwennu, felly dwi'n meddwl jyst chwalu hwnna, a maen nhw mor hyderus, maen nhw jyst eisiau rhywle i roi i llais, dydy. Dwi'n meddwl bod hwnna'n nodyn hyfryd o obeithiol i orffan yna fo heddiw ac wsos yma. Diolch yn fawr iawn i'r ddwy yna chi am roi cip i ni dan y bonat a'r injan eich sgwennu chi a mynd â ni i lefydd eraill hefyd. Beth sy'n gyrru chi, sut ydych chi'n mynd ati. Dwi'n meddwl, fel o'n i'n dweud ar y ddechrau, anaml, da ni'n cael y cyfle i ganolbwyntio ar y broses i hun, a'r pethau sy'n gyrru chi fwy na'r allbwn, a dwi'n gobeithio na creu y gofod yna ydy diben penrydd. Diolch yn fawr iawn hefyd i'n cynulleidfa fyw ni yma ar hyd yr wsos a heddiw hefyd, ac yn arbennig Eisteddfod a Llenyddiaeth Cymru am roi llwyfan ac am roi cefnogaeth i alluogi ni gynnal y sesiynau yma. Mae wedi bod yn wsos arbennig iawn yn llawn sgyrsiau treithgar, difyr, a mi fyddwn ni maes o law yn rhyddhau rhain i gyd fel cyfres o bodlediadau y gallwch chi mwynhau yn eich amser eich hun. Felly cadwch lygad a chlyst effro am yr heini. Cymrwch ofal wrth deithio nôl i bob cwr a prawn da i chi gyd. Diolch o galon i Llenyddiaeth Cymru a'r Eisteddfod Genedlaethol am gynnig y nawdd a'r llwyfan mwyn i ni gael cynnal y sgyrsiau yma. Diolch i Eled Jones o gwmni'r pod am y gwaith golygu a'r cynhyrchu. A diolch i bawb nath sgwrsio fan ni yn ystod yr wythnos yn Eisteddfod ac i bawb nath ddod atan ni'n y babell len i rando'n fyw. Diolch hefyd i chi am rando heddiw yma. Os ydych chi wedi mwynhau, cofiwch dan ysgrifio. Cofiwch medrwch chi sôn wrth deulu eich adnabod a bobl ydych chi meddwl fysa efo diddordeb yn y sgyrsiau yma i ddod i chwilio amdano ni hefyd. A cofiwch, os ydych chi eisiau cysylltu, mi fedrwch chi gael gafal ar y ddau ni ar Instagram. Dwi'n cyrraedd ar @Grug Muse a mi fedrwch chi gael gafal ar Iestyn drwy fynd ar @Iestyn_Tyne. Ond am rwan, diolch yn fawr a hwyl fawr.